Са кьадар йикъарилай Иса Наин шегьердиз фидайла, адахъ галаз Адан тилмизар ва инсанрин зурба са кӀеретӀни кьегьатна. Ам шегьердин варарин мукьув агакьайла, са хендедедин авай-авачир хва мягьфедал алаз тухузвай. Дидедихъ гзаф шегьерэгьлияр галай. Диде акурла, Реббидиз адан язух атана. «Шехьмир», — лагьана Ада. Исади фена мягьфедик гъил кяна. Мягьфе тухузвайбур акъвазна. «Эй жегьил, — лагьана Исади, — За ваз къарагъ лугьузва». Кьенвайди хкаж хьана ацукьна ва рахаз эгечӀна. Исади ам вичин дидедив вахкана. Виридак кичӀ акатна. Инсанри Аллагьдиз шукурар ийиз лугьуз хьана: «Чи арада чӀехи пайгъамбар пайда хьанва. Аллагь Вичин халкьдиз куьмекиз эгечӀнава». Ихьтин гафар-чӀалар Адакай Ягьудатда ва патав гвай вири чкайрани чкӀана.